Santo, vamos a darle gloria al Señor en esta hermosa tarde, aleluya. Gracias, Espíritu de Dios. Te adoramos y te bendecimos, Jesús. Gracias, Señor. Te exaltamos, Espíritu de Dios. Dele gloria y honra al Señor en esta tarde, aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Espíritu Santo. Sí, Él es bienvenido en esta tarde a nuestras vidas. Dele la bienvenida en esta tarde, una vez más. Aleluya, ríndase al Señor en esta hermosa tarde. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Espíritu Santo. Sí, Jesús. Bendecimos la vida, amén. Que ya mismo se van a empezar a conectar junto a cada uno de nosotros en esta hermosa tarde, aleluya. Estamos en esta ciudad, pero llegamos a otras naciones. Alabado sea el Señor. Familiares de los hermanos que se conectan para escuchar la palabra, aleluya, amén. Así que le bendecimos en esta tarde. Gloria a Dios, amén. Buscamos y llamamos la presencia del Señor. Espíritu Santo, bienvenido, sí. Te adoramos. Gracias, Espíritu de Dios. Bienvenido, Espíritu de Dios. Hoy rendimos coronas a tus pies. Aleluya. Gloria a Dios. Espíritu Santo, nos mostramos, Espíritu de Dios. Aleluya. Bienvenido a esta hora. Bienvenido, bienvenido, Espíritu Santo. Aleluya. Gloria a Dios. Bienvenido. Gloria a tu nombre, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Aleluya. Gloria a Dios. Él es bienvenido a esta tarde a medio nuestro. Dios bendiga este hermoso pueblo. Aleluya. Se ven así, bello están, mis amados. Gloria a Dios. En esta hermosa tarde, aleluya. Adoramos al que vive, iglesia, aleluya. Bienvenido, Espíritu Santo. Amén, gloria a Dios. De Él es el poder. Amén, de Él es el poder en esta tarde. Aleluya, y Él le damos la bienvenida. Gloria a Dios. No es con espada, sino con el Espíritu que vamos a vencer, mis amados. En esta hora nos preparamos, aleluya, para recibir el consejo de la palabra del Señor. Eres bienvenido, Espíritu de Dios. Te adoramos y te bendecimos, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Espíritu de Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria a tu nombre, Jesús. Te adoramos, Espíritu de Dios. Exaltamos tu nombre en esta tarde. Aleluya. Gracias, Señor. Vive Dios. Dele un aplauso fuerte, pero bien fuerte, a la presencia del Señor. Amén. Que los hermanos también puedan escuchar ese aplauso para la gloria y la honra del Señor. Amén. La palabra del Señor rápidamente la encontramos, gloria a Dios, en los Romanos, el capítulo 13. Aleluya. Gracias, Señor. Qué bueno, mis amados, 5 años de aniversario. Amén. Para el próximo domingo pues vamos a preparar algo pues más, ¿verdad? Más, gloria a Dios, un culto especial. Alabado sea el Señor. 5 años, mis amados. Decía Marcelo, ¿verdad? Todavía es una niña. Alabado sea el Señor. Todavía seguimos aprendiendo. Aleluya. Todavía, mis amados, estamos empezando a hablar. Alabado sea el Señor. Amén, gloria a Dios. Pero necesitamos de cada uno de ustedes, de sus oraciones. Amén, de su respaldo a la obra del Señor. Bendito sea Dios, aleluya. Gracias, Espíritu Santo. Qué bueno es el Señor, mis amados. Esta palabra en esta hermosa tarde, gloria a Dios. Romano, el capítulo, le dije el capítulo 13.
Gloria a Dios, aleluya, mis amados. Aleluya, esta es una palabra, amén, que el Espíritu Santo ha puesto en mi espíritu. Gloria a Dios, para que en esta tarde pues meditemos sobre esta palabra, aleluya, amén, y nosotros podamos entender, amén, que estamos viviendo tiempos difíciles, tiempos peligrosos, y que nosotros, mis amados, tenemos que despertar. Alabado sea el Señor, amén. Y esta palabra, gloria a Dios, la compartí un tiempo atrás, hace unos años, alabado sea Dios, pero el Señor la puso que la compartiera, mis amados, gloria a Dios, porque en aquel tiempo esta palabra hizo su efecto, mis amados, pero hoy más que nunca vemos el cumplimiento de la palabra del Señor, aleluya. Y es que estamos viviendo tiempos difíciles y que usted y yo tenemos que despertarnos del sueño, porque nuestra salvación está más cerca que cuando creímos. Alabado sea Dios, aleluya. Vamos a predicar porque se está como nublando, como que quiere llover, alabado sea Dios. Pero dice allí la palabra rápidamente, gloria a Dios. Y dice, y esto, conociendo el tiempo, está hablando el apóstol, que ya es hora de levantarnos del sueño, porque ahora está más cerca de nosotros, aleluya, nuestra salvación que cuando creímos. Bendito sea Dios, que está más cerca, nuestra salvación está más cerca, aleluya. Dice el 12, que la noche está avanzada y se acerca el día. Vamos, usted debiera estar más contento cuando yo dije eso, mis amados. La noche está avanzada y se acerca el día, aleluya. Desechemos pues las obras de las tinieblas y vamos a vestirnos las armas de la luz. Y allí dice, andemos como de día. Ay, Dios mío, aleluya. De día, en otra palabra, que nadie ponga su dedo para acusarlos, aleluya. Que usted viva honesto, que usted honre a Dios en toda su manera de vivir, iglesia. Aleluya. Andemos como de día, honesto, no en glotonerías, en borracheras, contienda, envidia, bendito sea Dios, sino que debemos de vestirnos del Señor Jesucristo y no proveer para los deseos de la carne. Alabado sea Dios, aleluya. Oh, gloria a Dios, aleluya. Tome su lugar, alabado sea Dios, aleluya. Oh, gloria a Dios. Bendito sea el Señor, mis amados. La alarma de Dios está sonando, aleluya. Es hora de despertar, mis amados. ¿Por qué? Porque la venida del Señor está cerca. Alabado sea Dios. Amén. Bendecimos la vida de nuestra hermana, gloria a Dios, María. Ella está allá desde su vehículo, María. Aleluya. Le mandamos saludo. Alabado sea Dios. Alabado sea el Señor. Ella está allí, aunque no está aquí, pero está allí en comunión. Alabado sea Dios. Y qué bueno, mis amados, aleluya, que de una o de otra forma estamos llegando y estamos recibiendo el consejo de la palabra del Señor. Es tiempo de que despertemos, aleluya. El día está avanzado, mis amados. Oh, el Señor Jesucristo viene pronto por su iglesia, alabado sea Dios. Y Dios está buscando un pueblo que no esté dormido. Yo vine a hablarle a un pueblo que está despierto en esta tarde, aleluya. Un pueblo que entiende los tiempos que estamos viviendo, que tenemos que ser como los hijos de Isaacar, que eran entendidos en los tiempos que estaban viviendo y sabían lo que Israel tenía que hacer. Usted y yo debemos de saber lo que tenemos que hacer. ¿Qué tenemos que hacer, pastor? Tenemos que levantarnos del sueño, porque nuestra salvación está aún más cerca que cuando usted creyó, aleluya. Oh, gloria a Dios. Hay que despertarse del letargo, hay que despertarse de la muerte espiritual, hay que despertarse del sueño en el que estamos viviendo, iglesias, aleluya. El Señor no le habla a una iglesia dormida, el Señor le habla a una iglesia que está despierta, alabado sea el Señor. Y le dice, iglesia, tiene que seguir despierta, no te puedes dormir, porque cuando te duermes empieza a morir y el diablo empieza a robarte los sueños. Tienes que mantenerte despierto. Oh, gloria, gloria a Dios.
Usted sabía que la iglesia no puede dormir, aleluya, porque el que está durmiendo es aquel que está sin Cristo y sin esperanza. Pero Cristo le habla a una iglesia que se tiene que mantener despierta, aleluya. Para el cristiano, mire, no hay opción. Alabado sea el Señor. Ay, usted tiene que sacudirse en esta tarde y levantarse del sueño, levantarse de ese desánimo que te está robando, buscar la gloria y la presencia del Señor. Es tiempo de que te sacudas, aleluya. Es tiempo de que dejemos de vivir vidas dobles. Como dice allí, en pleito, en envidia y otra cosa, mis amados, que no tiene ningún beneficio. Es tiempo que nos levantemos a hacer la obra del Señor. Aleluya. La alarma de Dios está sonando. Lo vemos alrededor de nosotros, mis amados, que es lo que usted está esperando para afirmarse en los caminos del Señor. Aleluya. No postergue la fecha, no lo deje para mañana. Hoy es el día de salvación. Ven a Cristo. Cristo te ama, comunidad. Arrepiéntete, entrégale tu vida a Cristo, porque el día del Señor está cerca. Aleluya. Eso es lo que dice allí la palabra, mis amados. No podemos vivir como que este día no viene. Alabado sea el Señor. Y ese es el problema de la gente, de que viven como que este día nunca va a acontecer. Bendito sea Dios. Debemos, mis amados, permanecer despiertos. Cuando Cristo venga, ¿qué nos encontrará haciendo a cada uno de nosotros? Es lo que el Señor, el Espíritu Santo nos pregunta a nosotros. ¿Qué nos encontrará haciendo el Señor cuando venga por su iglesia? Ocupado en tantas cosas y menos buscando la presencia del Señor. El Señor dice: busca mi reino primero y las demás cosas van a ser añadidas. Nosotros hacemos lo contrario, buscamos las demás cosas y nos olvidamos de buscar el reino de Dios. No tiene que hacer lo contrario. Empiece a afirmarse, a buscar el reino de Dios y Dios le va a bendecir. Desechemos pues las obras de la tiniebla y vamos a vestirnos las armas de la luz. Aleluya. Gloria a Dios. Pablo les hace un llamado a la iglesia al despertar, mis amados, a que se mantuvieran despiertos, ya que el regreso de Cristo se acerca cada vez más. Estamos más cercanos del tiempo de la venida de Cristo. El tiempo está ahora más cerca que cuando creímos. Entonces, mis amados, no es hora de que bajemos la guardia. No es hora de que tiremos los guantes, como decimos. No es hora de que guarde su herramienta, guarde su rifle. No es hora de que guarde su escopeta. Es tiempo de que usted se ponga alerta y entienda que los días están difíciles, mis amados, y que hoy tenemos que levantarnos para hacer la obra de Dios y que tenemos que vestirnos, aleluya, de las armas de la luz, dejando la contienda, el pleito, la envidia y servirle al Señor Jesucristo. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Debemos de conocer que la época que estamos viviendo, mis amados, y ser entendido en el tiempo que estamos viviendo. Pablo aquí, mis amados, él pudo discernir el letargo espiritual en la vida del pueblo de Roma. Dice que Roma presentaba muchas distracciones terrenales, las cuales podían alejar los corazones de la esperanza del inminente regreso de Jesucristo. Aleluya. Estaban siendo propensos a olvidar que estaban viviendo en los últimos días. Alabado sea el Señor. Escúcheme, mis amados, y si algo se ha perdido es el sentido de urgencia de que Cristo viene ya, de que Cristo viene pronto, mis amados. Se ha perdido, escuche, el sentido de urgencia de que Jesucristo viene pronto por la iglesia. Cristo viene pronto por la iglesia, iglesias, aleluya. Escúchelo, va a sonar la trompeta y los muertos en Cristo van a resucitar. Y luego nosotros que habemos quedado vamos a ser transformados y cambiados para vivir y morar con el Señor por toda una eternidad. Vamos, usted y yo tenemos que creer en eso. Esas son nuestras esperanzas.
Cristo, que pronto viene Cristo a levantar a la iglesia. Entonces es la razón por lo que tenemos que vestirnos con las armas de luz. Aleluya. Vivir como para el Señor Jesucristo. Vivir para Cristo. Alabado sea Dios. Estamos, escuche, como Jonás en medio de la tempestad. Jonás se durmió en medio de la tempestad. Alabado sea el Señor. Y los vientos estaban allí con mucho ímpetu en aquella barca. ¿Y qué hizo Jonás? Jonás se durmió. Alabado sea Dios, aleluya. Y Dios no quiere gente que se duerma. Dios no quiere gente que se lo robe, que se lo lleve la corriente. No. Dios quiere una gente que se mantengan despiertos, porque Dios lo ha llamado a usted para que esté despierto, no para que se duerma, no para que vuelva atrás, sino para que siga hacia adelante. Aleluya. Jonás se durmió. Y el Señor tuvo que traer una tormenta a su vida para sacudirlo de allí, de aquella barca, mis amados. Y dice que lo tiraron al fondo de la mar. Alabado sea Dios, aleluya. Porque que mire, mis amados, Dios tiene un plan para con usted. Y usted tiene que entender que Dios lo está llamando. Alabado sea Dios. Y cuando se levanta la tormenta y usted se duerme, el enemigo viene para sacudirlo. El enemigo viene para obrar. Dios viene para sacudirlo y hacerle entender a usted que usted se tiene que levantar, que usted no puede seguir dormido. Que Dios tiene propósito para con su vida. Oh, gloria a Dios. Gracias, Ideli. Jonás se durmió, alabado sea Dios. Y el Señor dijo: te está durmiendo, voy a soplar viento, alabado sea Dios. Hay gente, mis amados, que Dios tiene que soplarle viento fuerte a ellos, para que entiendan que tienes que levantarte, para que entiendan que Dios te ha llamado con propósito y que tú no puedes vivir lejos del Señor, que el Señor te quiere cerca y te quiere despierto, porque su alarma está sonando. Vamos, alguien tiene que despertarle el sueño en esta tarde, aleluya. Oh, gloria a Dios. Estamos como las 10 vírgenes, que dice que tardándose, el esposo, todas cabecearon y se durmieron. Alabado sea el Señor. Tardándose el esposo, se durmieron, todas se durmieron. Todas se cansaron, mis amados. Es hora de levantarnos ¿de qué? Del letargo espiritual, mis amados. Muchas veces vivimos en una vida mediocre, espiritualmente hablando, mis amados. Andamos con la cabeza en el piso. No. Usted tiene que levantarse en esta hora y conocer al señorío de Cristo y entender que su venida está cerca. Oh, gloria a Dios. Es que cuando usted y yo vivimos como que Cristo no viene, mis amados, entonces empezamos a hacer y a deshacer. Aleluya. En otra palabra decimos: vamos a comer y vamos a morirnos. Vamos a comer porque mañana me voy a morir. Mis amados, y esa es la mentalidad de un mundo que se pierde sin Jesucristo. Esa es la mentalidad de un mundo que se pierde sin esperanza. Que dicen: vamos a comer, vamos a beber, que mañana nos vamos a morir. Porque no tienen en cuenta que Cristo viene por su iglesia y que los juicios de Dios van a ser derramados sobre la tierra. Que usted y yo, mis amados, tenemos que estar alerta. Tenemos que levantarnos y entender que su venida está cerca. Oh, gloria a Dios. Wow. Entonces, el tiempo que estamos viviendo, en vez de acercarnos, nos está alejando del Señor. El Señor reprenda al diablo. Esa es la táctica del enemigo: alejarnos de Dios, alejarnos de la iglesia. Pero Dios está buscando un pueblo que esté vivo, que esté despierto y que entienda, aleluya, que Cristo viene pronto. Aleluya. Hay que levantarse. Apocalipsis 3:15. Yo conozco tus obras, le dice el Espíritu del Señor, que ni eres frío ni eres caliente. Ojalá fuese frío o caliente, le dice, pero no tibio. Aleluya. Porque a lo tibio lo vomitará Dios. Ay, iglesia.
Queremos tener un pie adentro y un pie afuera. No, no, no. Así no vale, aleluya. O te va afuera o te metes adentro. Estos no son tiempos para estar jugando a la iglesia. Estos son tiempos para que nos afirmemos cada día más. Porque nuestra redención está cerca, iglesia. Oh, gloria a Dios, aleluya. Ese es el mensaje que se ha perdido, mis amados. Ese es el mensaje que muchos no quieren oír. El mensaje de la venida de Jesucristo a levantar a su iglesia, aleluya. Porque quieren vivir como le convienen, en los placeres de este mundo. Oh, gloria a Dios, en establecer monumentos aquí en la tierra. Pero Cristo viene pronto, viene por una iglesia que está despierta. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Después de aquí usted me va a decir, pastor, dígame, ¿a qué hora que vamos a entrar a la oración? Yo me voy a meter a la línea de la oración, porque Dios me quiere despierto. Yo me tengo que levantar, yo me tengo que sacudir. El diablo como que me está comiendo lo dulce. Yo me tengo que sacudir, yo me tengo que levantar. Oh, gloria a Dios, aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. El tiempo de la venida de Cristo está cerca, aleluya. Oh, gloria a Dios. La noche está avanzada y se acerca el día, alabado sea el Señor. Está claro allí en la palabra, mis amados. ¿Cuándo será la venida de Cristo? Aleluya. Escuche esto, muchos empezaron creyendo, pero ya no creen, mis amados. Muchos empezaron predicando este mensaje de la venida del Señor, pero ya no lo predican, alabado sea Dios. No podemos dejar de predicar la venida de Jesucristo, aleluya. Cristo viene pronto por la iglesia. Usted sabía, porque eso es lo que nos da esperanza de nosotros vivir la vida que agrada a Dios, mis amados. No podemos vivir como el impío, comamos y bebamos, que mañana nos vamos a morir. Así es que vive el impío, en orgía, en borrachera, en poca vergüenza. Vamos a morir, aleluya, así dicen. Vamos, bebamos, aleluya, tomemos, comemos, que mañana moriremos y nos vemos en el cielo. Alabado sea el Señor. No es así, aleluya. Dios está buscando un pueblo que le crea, un pueblo que vive en obediencia a su palabra, porque son aquellos que han creído en Cristo, los que se van a levantar en el día de rapto de la iglesia. Aleluya. ¿Qué le dice Pedro a aquellos burladores que se preguntaban cuándo va a ser esto? Pedro le dice: el Señor, escuche, no retarda su promesa, como algunos la tienen por tardanza. Primera de Pedro 3, el verso 9 y 10. Aleluya. Ellos se preguntaban dónde está la promesa de su advenimiento, de su venida. Pedro le dice que para el Señor un día es como 1000 años, y 1000 años es como un día. Alabado sea Dios. ¿Por qué? Porque Dios, número uno, no considera el tiempo como nosotros. Número dos, Dios no está limitado al tiempo como nosotros, mis amados. Nosotros miramos las cosas desde el punto de vista natural, pero Dios lo ve desde un punto de vista de la eternidad. Alabado sea el Señor. Para el Señor un día es como 1000 años, y 1000 años es como un día, mis amados. Nosotros muchas veces esperamos que Cristo obre a nuestro tiempo, pero no es a tu tiempo, es al tiempo de Dios. Lo que tú crees que se va a tomar un día, para Dios le toma 10, 15, 20 años. Alabado sea el Señor. Y lo que tú crees que Dios no puede hacer, que tú lo ves muy lejos, muy difícil, Dios te lo hace rapidito, para que tú puedas entender que de Dios santo es el poder, no de los hombres. Aleluya. Oh, gloria a Dios. La alarma de Dios está sonando. Despiértate, dice el Señor, en esta hora. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Mateo 24 vemos las señales: hambre, rumores de guerra. Dice que estos son principios finales, pero no es el fin. Mateo capítulo 24 verso 6 nos habla de los dolores de alumbramiento, mis amados. Aleluya. Dice que son tiempos de dolores,
tiempos de alumbramiento, mis amados. Y cuando los dolores vienen más fuertes en la mujer embarazada, lo que está queriendo decir es que viene el bebé, es que algo van a hacer, mis amados. Eso quiere decir que la venida del Señor está pronto, mis amados, está pronto a venir, porque estamos viendo los alumbramientos, estamos viendo lo que está sucediendo en la faz de la tierra. Nos quiere decir eso, que Cristo viene ya, que Cristo viene pronto, aleluya. Y como la mujer embarazada allí, mis amados, aunque le duela y tenga dolor cuando da a luz, ella se regocija de aquello que está abrazando en sus brazos. ¿Qué le quiero decir, mis amados? Que no importa lo que pase, no importa la persecución que venga, alabado sea Dios, usted y yo vamos a seguir hacia adelante, vamos a seguir creyendo, porque eso está anunciando. Vamos. Las pruebas, las tribulaciones que usted está pasando, el diablo se ha levantado, está anunciando que Cristo viene ya, que Cristo viene pronto, que es tiempo de levantarnos, que la alarma de Dios está sonando. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. ¿Cuándo serán esas cosas? Se preguntaban los burladores del apóstol Pedro en aquel tiempo. Aleluya. Dice la palabra, pero el día ni la hora nadie sabe, ni aun los ángeles de los cielos, sino solo mi Padre. Mateo 24:36. Aleluya. Bendito sea Dios, nadie sabía. Bendito sea Dios. El Señor no lo quiso revelar, lo quiso guardar en secreto, mis amados. ¿Para qué? Para que usted y yo estemos despiertos, estemos alerta, porque en cualquier momento suena la trompeta y nos vamos con Jesucristo. Alabado sea el Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Porque el Señor no lo reveló. Escuche esto, porque muchos estarían tentados a dejar su fe. Aleluya. Escuche, si el Señor lo hubiera revelado, otros tomarían como excusa para sentarse y no hacer nada. Ay. Yo me voy a sentar. El Señor dijo que viene en tal tiempo. Aleluya. Y cuando el Señor le falten un par de horas para venir, entonces yo me voy a arreglar, yo me voy a enderezar. No, esa no es la mentalidad. Tú tienes que enderezarte ahora, tú tienes que ponerte en la línea ahora, tienes que alinearte a la palabra del Señor, aleluya. Tienes que serle fiel ahora, no puedes postergar, aleluya, el tiempo de la venida de Cristo, el tiempo de tú comprometerte con la obra, comprometerte con Cristo. Yo lo voy a dejar después para cuando esté viejo. Hoy es el día de salvación, dice el Señor, aleluya. Él puede venir en cualquier momento. Oh, bendito sea Dios. Busca a Jehová mientras pueda ser hallado. Llamarle en tanto que está cercano. Deje el impío su camino, alabado sea Dios. Cristo nos llama a estar alerta, mis amados. Gloria a Dios. Más adelante en Mateo, el capítulo 36, 24, vemos, mis amados, los días de Noé, donde el Señor dice que su venida va a ser como los días de Noé. Eso está en Mateo 24, 38, 39. Hablando, mis amados, cómo va a ser el día de su venida. Va a ser como los días de Noé. ¿Cómo estaban los días de Noé, pastor? La tierra estaba llena de maldad y de pecado. Ay, Dios mío. Y de intereses mundanos. Aleluya. La gente se daban en casamiento y hacían lo que querían. Y como que las cosas estaban bien, mis amados. No, las cosas no estaban bien. El Señor le había dicho, hazte una arca, alabado sea Dios, aleluya, que yo voy a destruir la tierra con agua. Y nadie creyó. Y él allí predicando la palabra, unos 120 años predicando la palabra, mis amados. La gente no le hacían caso. Nunca había llovido y él estaba hablando de un diluvio, mis amados. Cristo viene ya, alabado sea Dios. Esto nunca lo hemos visto, pero Cristo viene.
Porque así como Dios lo dijo que iba a destruir la tierra con agua, así el Señor lo dijo que Él iba a venir por su pueblo. Oh, gloria a Dios. Una generación que se caracterizó por la apatía espiritual. Aleluya. Y Noé vivió en medio de ellos. Aleluya. Yo te pregunto hoy, ¿eres de influencia o te están influenciando? Alabado sea Dios. Te lo voy a repetir. ¿Eres de influencia o te están influenciando? ¿Estás tú influenciando a otros a que busquen de Dios? ¿O te están influenciando a ti para que te vaya al mundo, al pecado y a la maldad y hacer lo que no le agrada a Dios? Noé vivió en medio de ellos. Noé dijo: yo no me voy a contaminar, yo voy a seguir firme, yo voy a seguir hablando lo que el Señor me dijo que hablara. Despierta, despierta, que la alarma de Dios está sonando. Cristo viene pronto, iglesia, aleluya. Oh, gloria a Dios. Denle un aplauso a la presencia del Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Era una generación que se caracterizaba por la apatía espiritual. Estaban propensos a irse atrás, a ser demolido por las pruebas que nos llegan a la vida, mis amados. Aleluya. Noé fue un pregonero de justicia, segunda de Pedro 2:5. Allí donde leímos el verso 44 nos habla que debemos de estar preparados. Allí en Mateo 24:44. Aleluya, voy cerrando. Escuchen, no podemos ser como Sansón, dormidos en los brazos de Dalila. Aleluya. Dalila se durmió en los brazos. Disculpe, Sansón se durmió en los brazos de Dalila. Dice que cuando vino a levantarse, mis amados, el Espíritu del Señor ya se había ido. No se dio de cuenta, mis amados. Le pasó como a Saúl, que creía que tenía la unción de Dios y ya la unción lo había dejado porque se extravió de los caminos del Señor. Aleluya. Vamos, la alarma de Dios está sonando, iglesia. Es tiempo de que nos levantemos, aleluya, porque la venida del Señor está más cerca que cuando usted y yo creímos. Dale un aplauso al Señor. Oh, gloria a Dios. ¿De qué vamos a despertar? Para ir cerrando, de la indiferencia, del descuido, de la falta de atención a las cosas espirituales. Aleluya. Tenemos tiempo para muchas cosas, pero muchas excusas para las cosas de Dios. Tenemos tiempo para ir window shopping, como yo digo, a comprar de ventana, alabado sea el Señor, y no nos llevamos nada a la casa, perdiendo el tiempo, gastando el tiempo, pero no tenemos tiempo para venir a la casa de Dios, no tenemos tiempo para buscar a Dios, no tenemos tiempo para meternos a orar y a buscar el rostro de Dios. Aleluya, falta de atención a las cosas espirituales. Debemos de despertar, aleluya, del estancamiento que estamos viviendo. Necesitamos ser sacudidos. Aleluya. ¿Cómo lo vamos a hacer? Efesios 5:18 dice: sé lleno del Espíritu Santo. Aleluya. Hay que buscar la presencia del Espíritu Santo. Hay que buscar al Señor en oración para que tú te despiertes del letargo y empieces a recibir la vida espiritual. La noche está avanzada. Entonces lo primero es aquí que vamos a despertar. Nos vamos a levantar. La noche, después dice el verso 12, que la noche está avanzada. Estamos viviendo tiempos postreros difíciles. Que nuestra salvación está más cerca que cuando usted y yo creímos. Como le decía, muchos dicen vamos a comer y vamos a beber porque mañana moriremos. Primera de Corintios 15:32. Aleluya. No podemos
pensar como piensa el impío, mis amados. Porque como ellos no tienen esta esperanza de que el Señor viene pronto, viven como quieren, hacen lo que quieren. Pero usted y yo somos gente, un pueblo de Dios con promesa, marcado desde el vientre de nuestra madre, aleluya, para servir al reino de los cielos y entender, mis amados, que nuestra redención está cerca. Y cuando nosotros entendemos esto, esto nos ayuda y nos fortalece para que vivamos una vida que le agrada a Dios. Una vida en santidad para Dios, sirviéndole al Señor, aleluya, en espíritu y en verdad, como Él lo dice. Aleluya. El Señor le dice entonces, vístete, en el verso 14. Oh, gloria a Dios. De ver, se me fue la cita. Sino vestido del Señor Jesucristo, y no provea para los deseos de la carne. Aleluya. ¿Qué significa proveer para la carne? Favorecer los malos deseos que exigen ser alimentados. Eso se lo voy a repetir. Y no provea para los deseos de la carne. Esto quiere decir no favorecer los malos deseos que exigen que sean alimentados. Amén. Aleluya. ¿Cuáles son? Bueno, nuestras debilidades. Amén. Estamos luchando con fuerza contraria, alabado sea el Señor. Entonces, a veces, mis amados, tenemos que alejarnos de lugares, tenemos que alejarnos de personas, porque en vez de hacernos bien, nos están haciendo mal. Y el Señor nos ha llamado, mis amados, a que no proveamos para los deseos de la carne, sino que vivamos una vida en el Espíritu. Porque, aleluya, estos son los hijos de Dios, son aquellos que son guiados por el Espíritu del Señor. Aleluya. Debemos de vestirnos con estos cierros. Aleluya. Se nubló, pero ya se puso bueno. Puedo seguir predicando media hora más. Alabado sea Dios, aleluya. Oh, gloria a Dios. Sino vestido del Señor Jesucristo. ¿Cómo me voy a vestir? Aleluya. Bueno, nos vamos a vestir de la siguiente manera. Identifíquese con Cristo. Nos identificamos con Cristo a través del bautismo. Aleluya. Santo. Alaba la gloria de Dios. Esto es en vivo. Alabado sea el Señor. Aleluya. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Entonces nos identificamos. Cuando usted se viste del Señor, es cuando usted se identifica con Cristo a través del bautismo. Y el bautismo es la muerte, la sepultura y la resurrección. Alabado sea el Señor. Quiere decir que usted tiene un compromiso con Jesucristo. Usted ya murió a la vieja vida. Usted dejó el hombre de pecado sepultado. Y hoy usted vive para adorar y glorificar al Señor. Aleluya. Y lo segundo es que debemos demostrar. Lo número 2 es que debemos demostrar las cualidades de Jesús. Aleluya. Tenemos que mostrar el amor de Jesús. Tenemos que mostrar la humildad de Jesús. Tenemos que mostrar el servicio de Jesucristo. No podemos vivir indiferente a las necesidades. Vamos, tenemos que mostrar el carácter, las cualidades de Jesucristo. Dele un aplauso fuerte al Señor. Oh, gloria a Dios, aleluya. Vamos a adorar a Dios en esta hermosa hora. Gracias, Señor, porque me permite poder hablar tu palabra a un pueblo, Señor, que tiene oído para escuchar la voz de Dios. A un pueblo que tiene oído para discernir lo que el Espíritu le habla a la iglesia en esta tarde. Alabado sea el Señor, aleluya. Oh, gloria a Dios. Si usted, si nada le impide ponerse a sus pies, Dios bendiga a ese pueblo hermoso. Gloria a Dios. Aleluya, que están allí a través de la línea. Les bendecimos, les exaltamos. Amén. Y damos gracias al Señor por la vida de usted. Aleluya.
que se conectan con nosotros. A Dios damos toda la gloria y oramos que el Señor le fortalezca, aleluya, y que nos despertemos del letargo, del sueño, mis amados, aleluya, de la apatía espiritual, para hacer lo que el Señor nos ha llamado a hacer, entendiendo que nuestra salvación está más pronto que cuando usted y yo creímos, mis amados. Se acerca el día, por lo tanto vamos a vestirnos de las armas de la luz y no provea para los deseos de la carne. Denle un aplauso fuerte al Señor. Dios bendiga a ese pueblo hermoso, aleluya. Oh, gloria a Dios que están allí. Les bendecimos en el nombre poderoso de Jesús. Oramos, Padre, en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre, hay necesidad en tu pueblo, Dios mío. Tú eres nuestro proveedor conforme a tus riquezas en gloria, Padre. Enviamos la palabra de fortaleza, Señor, oh Dios, sobre tu pueblo en esta hora. En el nombre de Jesús de Nazaret, todo desánimo, Señor, se va en el nombre de Jesús. Toda apatía fuera en el nombre de Jesús, Señor amado. Padre, todo lo que está, Dios mío, dejando o descuidando a tu pueblo, lo echamos fuera y tu pueblo se afirma en tu palabra y en tus caminos, Padre, en el nombre de Jesús. Oramos, Señor, por un milagro, Señor, sobre la vida de tu pueblo, sobre los que están enfermos, Padre. Tú lo tocas en el nombre de Jesús de Nazaret. Enviamos palabra de sanidad sobre los cuerpos enfermos en el nombre de Jesús. Aleluya. Oh, gloria a Dios, son promesas del Señor. Aleluya. Oh, gloria a Dios, a los que creen en mi nombre, dice el Señor, echarán fuera demonios, pondrán la mano sobre los enfermos y ellos sanarán. Aleluya. Y es lo que creemos, por eso declaramos la vida de Dios, declaramos la vida de Cristo sobre su pueblo, sobre cada uno de ustedes ahora, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Vamos, reciba fortaleza espiritual en esta hora, en el nombre poderoso de Jesús de Nazaret. Levante la cabeza, aleluya. No debemos estar dormidos. Cristo nos quiere despierto, porque Él viene por un pueblo que está despierto. Santo, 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 santo. Oh, gloria, gloria a Dios, aleluya. Hay poder en Cristo Jesús. Dele gloria, aleluya, en el nombre de Jesús de Nazaret, Padre. Oh, Dios mío, Señor, yo oro por tu pueblo, por los que tienen dolencia. Vamos, declare un milagro sobre su vida. Por la llaga de Cristo usted curado, por la llaga de Cristo usted sanado. El Señor envió la palabra, aleluya, y los enfermos fueron sanos. Enviamos la palabra de salud, enviamos la palabra de fortaleza y de sanidad en esta hora sobre su vida. Oh, en el nombre de Jesús. Oh, gloria, gloria a Dios, aleluya. Oh, gloria, gloria a Dios. Te adoramos y te bendecimos, Jesús. Oh, dele gloria ahí al Señor, aleluya. Oh, Padre, se abre el cielo a favor de tus hijos, Padre. Yo declaro que ese cielo de bronce se rompe en esta hora y el Señor te visita, el Señor te fortalece, el Señor te infunde nueva fuerza para que sigas hacia adelante. Oh, gloria a Dios. En el nombre poderoso de Jesús de Nazaret, aleluya. Gracias, Espíritu Santo, aleluya. Adoramos al Señor con una adoración, una alabanza. Gloria a Dios, aleluya. Pastora, venga, ayúdeme, gloria a Dios. Alabado sea Dios. Bendecimos la vida de ese pueblo. Oh, gloria a Dios, gracias, Espíritu Santo. Te adora mi alma, Espíritu Santo, aleluya. Te adoro, Dios, y te glorifico. Reciba la gloria, Padre, en esta hora. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Espíritu Santo, aleluya. Te adoro, Dios. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Te bendecimos, Jesús, te glorificamos, Señor. Te exaltamos, te damos gracias. Levante su mano ahí donde usted está. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, gloria al nombre de Jesús.
Aleluya, Señor, te esperamos, tus hijos te esperan. Jesús, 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 Jesús. Aleluya, el rey ya viene, el rey ya viene. Aleluya, la alarma está sonando. Oh, gloria al nombre de Jesús. La alarma está sonando. Y aquí están los que están pendientes, los que están escuchando. Aleluya, los que están atentos. Oh, gracias Espíritu Santo por hablar a nuestras vidas. Gracias por tu presencia hermosa. Gracias, Señor, por las almas, Señor amado, que se están entregando a ti en esta hora. Oh, gloria a tu nombre, Jesús. Gloria a tu nombre, Jesús. Gloria, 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 gloria. Oh, sí, Señor. Oh, el rey ya viene, el rey ya viene, el rey ya viene. Santo, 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 santo. El mercado está vacío y las calles solas están. Los trabajos están quietos, terminó el cosechar. Los aviones van sin rumbo y no hay nadie en el control. Todo queda suspendido a la entrada del gran rey. El rey ya viene, el rey ya viene. Ya se escuchan las trompetas y su rostro veo ya. El rey ya viene, el rey ya viene. Gloria a Dios, Él viene por mí. Sí, Señor, levanta tu mano, si Él viene por ti, Él viene por ti. Tengo por seguro que Él viene por ti. El martillo del carpintero en el suelo se quedó y la esposa en la casa sus quehaceres ya dejó. Ropas blancas están hechas para los que salvos son. Y a reclamar el alma eterna viene Jesús el Salvador. Aleluya, Él viene. Jesús ya viene. Nuestro Salvador, nuestro Señor viene. Ya viene, Ya se escuchan las trompetas y su rostro veo ya. El rey ya viene. Gloria a Dios, Él viene por mí. Aleluya, Él viene, Él viene, Él viene, Él viene. Oh, sí, ya viene, ya viene, ya se escuchan las trompetas. Él viene, Cristo viene, Cristo viene, Cristo viene. Él pronto volverá. Y tu iglesia, casa de gloria, tu pueblo, Señor, te espera, Jesús. ya viene. Gloria a Dios. Gloria, gloria, gloria. Dele gloria porque Él viene. Dele gloria porque Él viene. Dele gloria porque Él viene. Él viene, Él viene. Aleluya. Por ti, iglesia, por la novia que se encuentra esperándolo. Aleluya. Sin manchas y sin arrugas. Lista. Esperando al novio. Esperando al rey. Aleluya.
Él viene, aleluya, gloria al nombre de Jesús. Demos gracias al Señor. Jesús, aleluya. Padre nuestro que estás en el cielo, te damos gloria, te damos honra. Te damos gracias por esta tarde hermosa en tu presencia. Padre, gracias por hablar a nuestras vidas. Padre, gracias, Señor, porque tu palabra, Señor amado, aleluya, una vez más ha sido predicada en este lugar. Aleluya. Padre, aleluya, esta palabra, Señor amado, debe quedarse en nuestros corazones. Debemos estar despiertos, atentos, velando, orando. Señor amado, alerta, Padre. Aleluya, reconociendo, Dios, aleluya, que el Rey viene, que estos tiempos son difíciles, pero nos están alertando y nos están diciendo: Cristo viene, Cristo viene. Gracias por esta iglesia, gracias por este pueblo que se ha congregado en tu nombre, Señor amado, en esta tarde. Padre, te pedimos que nos lleven a nuestros hogares bajo tu dirección, Padre, bajo tu cobertura, bajo tu cuidado, Señor amado, Padre. Espíritu Santo de Dios, aleluya. Espíritu Santo de Dios. Oh, cuando el pueblo, aleluya, Padre, está dormido, el enemigo viene y siembra la cizaña. Por eso tú pides, tú le hablas al pueblo que nos mantengamos despiertos. Espíritu Santo de Dios, ayúdanos, Señor, en el nombre de Jesús. Aleluya. Gracias, Señor amado. Oh, bendecimos cada uno, Dios mío, aleluya, de nuestros hermanos, Padre. Padre, sea glorificado en cada necesidad, en cada petición que ellos tienen delante de tu presencia. Los que miran esta paz, clamamos a ti, Señor. Un milagro más, Señor, en el nombre de Jesús. y toda Un milagro, esa área afectada. Un milagro, no nos queremos ir de este lugar, Señor. Padre Santo, si alguien en este lugar, aleluya, no te ha recibido, Padre, y quiere, Dios mío, en esta tarde afirmarse, quiere reconciliarse contigo, Dios, quiere venir, Señor amado, aleluya, y a entregarse totalmente, abriendo su corazón, y Dios le pide tome tu lugar, Señor, en su vida. Padre, que no salga de este lugar, Señor amado, sin antes recibir. y Espíritu de Dios, Espíritu de Dios. y me Si alguien aquí está escuchando en esta hora, escuchando la palabra, mis temores. aleluya, ha descuidado su salvación y hoy quiere reconciliarse con el Señor, o hoy quiere recibir a Cristo como su Señor y Salvador, estamos aquí para orar por ti. Aleluya. Pues no queremos que si Cristo viene esta noche, cuando nos salgamos de este lugar o en el camino, tú no te vayas con Él. Oh, Espíritu Santo de Dios, toca los corazones, toca los corazones. Si tú necesitas a Cristo en esta tarde, puedes levantar tu mano ahí donde estás y oraremos por ti. Si tú quieres reconciliarse con Dios, reconciliarte con Él, en esta hora podemos orar por ti de igual manera. Oh, sí, Señor, en el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Hoy es el día de salvación. Hoy es el día de salvación. Y toda vergüenza En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Allí donde estás. Allí donde estás. Espíritu Santo de Dios. Espíritu Santo de Dios. Ahí están tus hijos, Señor. Los que te buscan en esta hora. Los que claman por ti. Oh, santo, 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 santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Todos nos vamos con Cristo y Él viene esta noche. Damos gloria al Señor. Damos gloria al Señor. Damos honra al Señor. Pero si usted está en su casa y ha escuchado esta palabra, aleluya, y no se acercó aquí a este patio de esta iglesia, pero usted está en su casa y ha escuchado esta palabra de alerta, aleluya, de que Cristo viene pronto. Hoy usted quiere la salvación de su alma. En este momento puede declarar la palabra de salvación. Puede hablar con Dios y de reconocer y decirle: Señor, yo he pecado contra ti. Yo he
hecho mal, Señor, pero en esta tarde yo he escuchado tu palabra y yo te recibo en mi corazón, Señor amado. Oh, escribe mi nombre en el libro de la vida. Oh, Espíritu Santo, y ayúdame, Señor. Aleluya, estar lista y preparada para tu venida, Jesucristo. Oh, si confesaste, si declaraste esta oración en esta hora. Aleluya, acércate a nosotros, acércate a nosotros. Queremos ayudarte, queremos bendecir esta comunidad de Inglewood. Estamos aquí porque el Señor nos trajo a este lugar. Aleluya. Y el deseo de Dios es que todos sean salvos. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Gracias, Señor, te damos. Aleluya, gracias, Señor. Gracias por tu presencia.